Хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул такӑр пулмалла, хытӑ каяша вӑхӑтра илсе тухмалла. Республика Пуҫлӑхӗ паян Ҫӗрпӳ тата Красноармейски тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫунана та, кӑмакана та ҫулла хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарти ӑшӑ паракан ҫуртра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ыйту пулсан хуравӗ пулӗ. Чӑваш Енре паян халӑха тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ пачӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян икӗ районти, Ҫӗрпӳ тата Красноармейски тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ялсенчи ҫулсен пахалӑхӗ тата ҫӳп-ҫапран тасатас ыйтусем пулчӗҫ малти вырӑнта. Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел салинче пурӑнакансем чылай ҫул ҫул ҫуккипе нушаланнӑ. Телее, вӗсен ыйтӑвне халӑх пуҫарӑвӗ проект татса пама пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем Ҫурҫӗр, Тӗп, Гагарин тата Матросов урамӗсенче пурнӑҫланаҫҫӗ. Малтан ҫакӑнта питӗ ҫул пулман. Питӗ шыв тӑршшӗпе юхатчӗ, питӗ пылчӑкчӗ, машинпа анимассӑнччӗ. Ял халӑхӗ ҫавӑн пек тӑрӑшнипе, правительство пулӑшнипе ял этот ҫакӑнта питӗ хитре ҫул туса пачӗҫ. Патӑрьел салинчи икӗ ҫухрӑм ҫурӑ ҫула хута яма 5 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна ҫак уйӑх вӗҫӗнче туса ҫитермелле. Кунта пурӑнакансем тепӗр ырлӑхпа та савӑнаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне вырӑнти шкула тӗпрен ҫӗнетмелле. Туса пӗтерес вӗт пӗрле тӑрӑшса. Урӑхла май ҫук. Ӑпӑр-тапӑра турттарса тухасси епле пурнӑҫланнипе те кӑсӑкланчӗ Михаил Игнатьев. Кунта контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата кӳрсе килмелле. Пухӑнса кайнӑ ӑпӑр-тапӑра кашни кунах турттарса каяҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Красноармейски районне ҫул тытрӗ. Анаткас ялӗнче те ҫул сараҫҫӗ. Ырлӑх, пахалӑхлӑ тата хӑрушсӑр ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн виҫӗ урама ҫитмелле. Болото пулнӑ ҫак урамсенче, ик урамӗнче те. Халӑх пӗр 10 ҫул каялла хӑҫан ҫул тӑватпӑр-ши, мӗнле ҫул тума пулать-ши тесе ыйтатчӗҫ. Халӑх ыйтнине пурнӑҫласа ҫакӑн пек ҫул тумалли программӑна кӗрсе ҫак ҫула тума пуҫларӗҫ. Халь ӗнтӗ ялсене аталантарас программӑпа пирӗн Анаткас ялӗнче те ҫул тума пуҫланӑ. Вӑл, шутлатӑп, ялта ҫамрӑксем татах ҫак ҫул пуррипе усӑ курса хӑйсен хуҫалӑхӗсене вӑйлатаҫҫӗ тесе, хушма хуҫалӑхсем те тата вӑйланаҫҫӗ, тата ҫавӑн пек уйрӑм ӗҫсем туса йӗркелесе май пулать. Республика Пуҫлӑхӗ курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхсене асӑрханӑ май вӗсене ҫийӗнчех пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев. Хулана хӑтлӑх кӗртесси ҫинчен калакан федераци программипе юлашки икӗ ҫулта нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем, парксем, спорт лапамӗсем илемленнӗ. Кӑҫал ку проектпа мӗнпур муниципалитетра тӑрӑшаҫҫӗ. Нухратне те пӗлтӗрхинчен ытларах уйӑрнӑ. Ҫакӑ 31 ҫурт картишне, халӑх канмалли 30 вырӑна йӗркене кӗртме май парать. Вӑрмарти культурӑпа кану паркӗнче пӗлтӗр йывӑҫсене каснӑ, коммуникаци тытӑмне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал кунта 2000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче утма ҫулсем хатӗрлемелле. Ҫакна валли 5 миллион тенкӗ нухрат уйӑрнӑ. Ӗҫе ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтермелле пулсан паян лав вырӑнтан тапранман та. Таврара мӑян ашкӑрса ӳсет. Яваплисем проекта вӑхӑтлӑ пурнӑҫлама шантараҫҫӗ-ха, анчах кунта хӑйӑр куписӗр пуҫне урӑх нимӗн те ҫук. Заводской урамри 36-мӗш ҫурт картишӗнче вара ӗҫ кал-кал пырать. Ку вырӑна ахальтен суйласа илмен. Ҫакӑнта ҫулла та пысӑк кӳленчӗксем тӑнӑ иккен. Паян асфальта ҫӗнетеҫҫӗ, бордюр хураҫҫӗ. Транспорт лартмалли вырӑн пулмалла. Унта валли 500 пин тенкӗ яхӑн хысна укҫи кайӗ. Юнашар спорт лапамӗ тума палӑртаҫҫӗ. Кивӗ Вӑрмарта пурӑнакансем вара хӑтлӑх пултӑр тесен вӗсене футбол уйӗ ҫитменнине палӑртаҫҫӗ. Проектпа ӗҫлекен яваплӑ подрядчик ӗҫченӗ Вячеслав Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑр ҫунипе ҫеҫ кунта техника ҫук иккен. Уйӑн пӗр сийне хырса илнӗ. Кунта ҫывӑх вӑхӑтра Канашра хатӗрленӗ 300-е яхӑн тонна ятарлӑ хутӑш сарма пуҫламалла. Веҫех йӗркеллӗ пулсан, яваплисем вӑхӑтлӑ ӗҫе вӗҫлесен ачасем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ку уйра кӗтсе илмелле. Ҫӗрпӳсем хула варринчи Никитин урамӗнчи вырӑна ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Асфальт сармалла, утма ҫулсем йӗркелемелле, машина лартмалли 20 вырӑн хатӗрлемелле, ҫутӑ хунарӗсем пулмалла. Ҫынсен ҫӳремелли парковой зона тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑ пулмалла кунта канмашкӑн 5000 квадратный дорожный покрытие пулать. Скамейкӑсемпе парковой зона. Ҫынсене канмалли вырӑн. Контроль пур енчен те тӗрӗслесех тӑратпӑр ӗнтӗ. Пӑхсах тӑратпӑр. Кашни эрнере тенӗ пек, эрне, ик эрне хушшинче килсех ҫӳретпӗр, тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Ӗҫе вӑраха ямасӑр пӗр тапхӑрпа кӑҫалах вӗҫлесшӗн. Федераци тата республика хыснисенчен 13 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн варринчен ҫӗрпӳсем кану вырӑнӗпе киленмелле. Шупашкар районӗ те хӑтлӑх кӗртмелли проектпа тимлет. Тренькасси поселокӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса сквер тӑвасшӑн. Йӗри-тавра тирпейлесшӗн. Унпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ тренькассисем. Ҫамрӑксем валли те вырӑн уйрӑлнӑ, спортсменсем валли тата ытти тӗрлӗ ҫынсем валли те вырӑнсем уйрӑлнӑ. Кунта пирӗн тренажерсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫапах ӗнтӗ кунта ҫамрӑксем валли, пӗчӗк ачасем валли ӗнтӗ вылямалли объектсем те пулаҫ ӗнтӗ. Ҫакна та каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗнех эпир пирӗн обществӑллӑ зданисем панчи вырнаҫнӑ ҫулсене ремонт ӗҫӗсем ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫутӑсене ремонт ӗҫӗсем туса ирттерсе паянхи куна ҫав ӗҫсене ирттернӗ ӗнтӗ. И хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, ҫак вырӑнти эпир ӗнтӗ площаде ҫакӑн пек майлаштарса, хитрелетсе тӑрӑшма тӑвасшӑн ӗнтӗ. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетмелли хатӗрсем кӳрсе килнӗ. Пӗчӗккисем ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑрах тӑвайккинчен ярӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркассинче стадион хута ярассипе тимлеҫҫӗ. Футбол тата волейбол уйӗсем, ҫуран чупмалли тата велосипедпа ярӑнмалли вырӑнсем. Тӗрлӗ енлӗ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ ӑна. Хӑтлӑ пурӑнас тесен Ҫӗнӗ Тутаркассисен ӗҫлемелли татах та пур. Ҫумӑр хыҫҫӑн ҫулсем пысӑк кӳленчӗкпе тулаҫҫӗ. Ҫакна вырӑнти халӑх пуҫарулӑхӗпе ҫӗнетӗҫ. Хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ проектсене пурне те тенӗ пекех кӗркунне пуҫламӑшӗнче вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Шупашкарти тӗп кану вырӑнне Хӗрлӗ тӳреме вӑхӑтлӑха кӗме чарӗҫ. Кунта реконструкци пуҫланать. Ӗҫсем 2021 ҫулхи чӳк уйӑхӗччен пымалла. Анчах хула администрацийӗ республика 100 ҫул тултарнӑ тӗле ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхне кунта мероприятисем ирттерме май пулӗ тет. Кунта халӗ шыв, каяш пӑрӑхӗсене, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетмелле, тротуарсене улӑштармалла. Кӳлемӗш хӗрринче курӑк чечек ӳсекен вырӑнсем ытларах пулӗҫ. Саксемпе сӗтелсем, велосипед хӑвармалли тата ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗсем пулӗҫ. Кӑҫалах кунта фонтан лартӗҫ. Шупашкарти лапамсене, ҫулсене, ҫуртсене юсанипе танах чечек клумбисене те ҫӗнетеҫҫӗ. Шӗкӗр хула урамӗсен илемӗпе Георгий Смирнов киленчӗ. Клумбӑсене чечек лартасси те ӑнсӑртран пулакан ӗҫ мар. Малтанах кашни кану вырӑнӗн проектне хатӗрлеҫҫӗ. Унтан чечек калчисене хатӗрлесе клумбӑсене куҫарса лартсан вӗсемпе хула ҫыннисем те киленме пултараҫҫӗ. Кашни клумба расна пулин те вӗсене пӗр тема пӗрлештерет. Шупашкар историйӗ, чӑваш халӑхӗ тата хӑнасене хапӑл пулни, ҫавӑн пекех чечек лаптӑкӗсем ӑҫта пулнине те шута илнӗ. Акӑ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ умӗнче вӗсене балерина формипе лартнӑ. Атӑл хӗрринчи ҫеҫкесем вара Атӑл хумӗсене аса илтереҫҫӗ. Республика лапамӗнче ял хуҫалӑх академийӗпе ҫуммӑн федераци программипе ҫӗнӗ канмалли вырӑн тунӑ. Анчах та хӑшӗ-пӗри ҫак ӗҫсене хаклама пӗлмест. Кунта лартнӑ кӗл чечексене темиҫе хутчен те кӑларса кайнӑ. Кун пек киревсӗр хӑтланнине ытти районсенче те палӑртнӑ. Тепӗр чухне клумбӑсем ҫине ачасем кӗрсе кайса чечексене татни те тӗл пулать. Паллах, ун пек ӗҫ тунӑшӑн тытсан явап тыттарӗҫ. Кашни ҫын пӗрер чечек татсан пирӗн хулара пӗр хитре клумба та тӑрса юлмӗ. Эппин, хулан сӑн-сӑпатне пиртен кашниех хӑй тӳпине хывма пултарать. Пирӗн хыҫҫӑн ку илемпе тата пин-пин ҫын килентӗр. Республика кӑларӑм валли Георгий Смирнов, Андрей Шоклев. Хӗлле ӑшӑра ларас тесен паян тар кӑларса ӗҫлемелле. Палӑртаҫҫӗ республикӑри котельнӑйсенче юсав ирттерекенсем. Шупашкарти ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче вырнаҫнӑ ӑшӑ паракан ҫуртра та ҫынсем хӗвӗшеҫҫӗ. Кунта икӗ хурана юсаҫҫӗ. Шупашкарти Павлов Мичман урамӗнче вырнаҫнӑ чи пысӑк котельнӑйра мӑлатукпа шакканӑ тата тимӗр шӑратса ҫыпӑҫтарнӑ сас аякранах илтӗнет. Кунта харӑсах 15 метрлӑ икӗ хурана тӗпрен юсаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш хуранне ӑна ремонт тунӑ юлашки хут 15-мӗш ҫулта ун чухне улӑштарнӑ пӗр пайне. Халь 19-мӗш ҫул ҫитрӗ, халь улӑштаратпӑр тепӗр пайне. И вара пӗтӗм хуран уже ҫӗнӗ теме юрать. А вот тепӗр тӑваттӑмӗш котелне ӑна полностью улӑштарнӑ пулнӑ 98-мӗш ҫулта. Вот унтанпа ун пек юсав ӗҫӗсем туман. Халӗ вот уже вӑхӑчӗ ҫитрӗ, тоже дефектовка тӑрӑх тӑватпӑр юсав ӗҫӗсем. Ку станцие 1979-мӗш ҫулта хута янӑ. Ун чухне икӗ хуран вырнаҫтарнӑ. 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче тата икӗ хуран лартаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарӑн ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчи 252 нумай хваттерлӗ ҫурта, ултӑ ача садне, 19 общежитине тата пӗр пин ытла ытти ҫурта ӑшӑпа тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Кунта халь ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫланӑ та. Пӗр котел ҫинче, мӗнле калас, конвективный часть тетпӗр ӗнтӗ, унта тухса каякан продукты сгорания тетпӗр вырӑсла, ҫав сен майӗпе ӑшӑтакан чаҫӗн пайӗсене халь ҫурри ытла вот улӑштарнӑ ӗнтӗ. Ачасем графике мӗн туса пыраҫ, тытса пыраҫ, графикпе ӗҫлесе пыраҫ. Ну, теприн ҫинче халь уже пӗр 80% пӗтернӗ ӗҫне тепӗр котел ҫинче. Ку котельнӑйра ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Юнашарах вырнаҫнӑ цехра та ӗҫ кал-кал пырать. Кунта шыва хими хутӑшӗпе тасатакан коллекторсем лартаҫҫӗ. 40 ҫул ытла ӗҫленӗ пӑрӑхсене ҫӗннипе улӑштараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Прокуратура ӗҫченӗсем ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса ҫӑмӑл укҫаллӑ пулнӑ тӗслӗхе уҫӑмлатнӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн Красноармейски район хаҫачӗн тӗп бухгалтерӗ коррупципе кӗрешекен саккуна пӑснине палӑртса уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл пӗлтӗр хӑйӗн шалӑвӗ ҫумне хушма укҫа илсе тӑнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе ҫакӑншӑн ӑна 3 ҫуллӑх условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнӑ. Ҫакна та палӑртмалла, айӑпланакан республика бюджетне тӑкака пӗтӗмпех тавӑрса панӑ. Паян республикӑра сахал тупӑшлисем, пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем, нумай ачаллисем, тӑлӑх ачасем, вӑрҫӑ ветеранӗсем район-хулари социаллӑ хӳтлӗх пайӗсенче тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ илме пултарчӗҫ. Тӗп хулари Ленин районӗнчи социаллӑ хӳтлӗх пайӗн тата Чӑваш Енӗн адвокатсен палатин ӗҫченӗсем те паян чылай ҫынна йышӑнчӗҫ. Пурне те тивӗҫлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ вӗсем. Чӑваш Енри халӑхӑн пурнӑҫ шайне ӳстерессипе, нумай ачаллӑ ҫемьесене тата аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пулӑшассипе, социаллӑ ыйтусене татса парассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, халӑха тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ парасси пысӑк шайра пурнӑҫланать. Адвокатсемпе социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче тӑрӑшакансем халӑха ҫӗр лаптӑкӗсемпе, ҫурт-йӗрпе, алиментсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе йышӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫырса е сӑмах вӗҫҫӗн право докуменчӗсене хатӗрлеме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх тата муниципалитет органӗсенче е судра хӳтӗлеме те пултараҫҫӗ. Тӗп хулара пурӑнакан Марина Зайцева Ленин районӗнчи социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче пӗрре мар пулнӑ. 3 ача амӑшӗ шӑпах кунта чылай ҫӗнӗлӗх пирки пӗлнӗ. Ҫапла майпа унӑн ачисем шкулта та, ача пахчинче те, хулари транспортпа ҫӳренӗ чухне те ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. Тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗпе республикӑра 2012-мӗш ҫултанпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Кун пирки калакан саккуна Чӑваш Ен чи малтан пурнӑҫлама пуҫланине те палӑртмалла. Раҫҫейре ҫак пулӑшупа 27 категорири ҫын тивӗҫме пултарать пулсан, Чӑваш Енре 41 ушкӑнри. Ҫӑмӑллӑхпа халиччен 300 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн сӗнӗвӗпех пӗлтӗртенпе тепӗр ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Вӑл «Юристсем халӑх валли» ятлӑ. Унпа килӗшӳллӗн юстици, ӗҫлев министерствин тата суд приставӗн службин специалисчӗсем ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ ыйтӑва тӳлевсӗрех татса пама пулӑшаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вара Чӑваш наци радиовне итлекенсем те юридици тытӑмӗнчи улшӑнусемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Шӑнкӑравсене Чӑваш Енӗн юстици министрӗ Наталья Тимофеева йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.